Kok tisalo Simna Mondolni luajimung bai Hejamara Community Hall nogo khlaijakha BJP tei IPFT ni kaisa koksa panda. Chati kwthar musungwi koksa pandano chengsawi rwkha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, manjakha montri Shukla Charan Nuatia tei BJP Jonojati Morcha ni haste tangphang David Debbarma akosong. Dhonpur tei Boxnagar achukthaio kwbang vote mari bai kwplai wngmani bagwi kok tisalo Simna Mondolni luajimung bai Hejamara Community Hall nogo khlaijakha BJP tei IPFT ni kaisa koksa panda. Chati kwthar musungwi koksa pandano chengsawi rwkha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, manjakha montri Shukla Charan Nuatia tei BJP Jonojati Morcha ni haste tangphang David Debbarma akosong. Manjakha BJP Jonojati Morcha ni Vice President Mongol Debbarma, BJP Yuba Morcha ni haste tangphang Bipin Debbarma, BJP ni District President Osit Roy no khoboi, BJP tei IPFT ni kubun ojamarok. Tini Bharatiya Janata Party, BJP, tei IPFT, 1 number Simna Bidhan Sabha Kendra, aroni bo chini salsani joto kormi rokno twiwi sonmilon, sonmilonni chini panda o phaisok paijak, belai kheno hall bisingo borok chakya, tei Bharatiya Janata Party Pradesh Committee ni Sabhapati Rajiv Bhattacharya, tei ang sakphang, tei chini Simnani Bidhan Sabha Kendra hai khe ba Hejamara block ni chini borok gwnang BAC chairman, omo hai khlai tini salsani chini program belai kheno naithok wngkha. Tei BJP IPFT ni coordination no teibo kwrak khlainani bagwi tei bwskango BJP IPFT ni sorkarni birudde jara opposition rok jekunu babe hok chwngno sorojontro khlaiwi opoprochar khlaimani aborokno jobab rinani bagwi tei oro chini tei Dhonpur tei Boxanagar Bidhan Sabha Kendroni kwbang vote bai kwplai wngmani abono twino chini lukurokno chwng hambai rwnani bagwi o Bidhan Sabha Kendroni chini songothono teibo mojbut khlainani bagwi tinini panda swnamjak. Tini chini 1 nong Simna Mondolni bisingo kwlaijak Hejamara Community Hall o chini BJP IPFT duita party miliwi kaisa chini karyakarta sonmelon. O karyakarta sonmelono hall ni seat capacity ni sai kwbang o phataro bo kuplung borok tini participant wngbaikha. Specially phai tongnai election rok tei bwskangni samung humung rok bahai khe chwng khlai lainai aborokno rwksawino chini o karyakarta sonmelon. O sonmelono chini rajyoni BJP party ni president borom gwnang Rajiv Bhattacharya mohodoy sokpaikha. Obono karibo chini Tripura hasteni IPFT ni wngwi bachajak tei montri borom gwnang Shukla Charan Nuatia bobo sokpaikha. Abono karwi chini Jonojati Morcha ni rajyoni General Secretary David Debbarma, Jubo Morcha ni General Secretary rajyoni Bipin Debbarma, obono karwi chini district ni President Osit Rai tei chini mondolni sabhapati no rwksawi kwbangma chini leaders rok tongo. Tei obo hai khlai akoi tini hall kuplung o borok phaimano rwksawi belai khe chwng Simna ni IPFT BJP ni wngwi khatung khaja tei tongthok laijak. Tei phai tongnai jotto samung humung rok chwng kha thansa khuk thansa khe agoglai tanglainai. Tei phai tongnai joto election, o election rokno chwng kaham khlaiwi kwplai wngnani bagwino chini tinini o barta. Tei sara Simnani joto chini supporter, IPFT BJP ni joto supporter kha thansa khuk thansa khlai chwng samung tanglai tongo, tei bwskango bo tanglai thangnai, tei obono rwksawino tinini o je chini sonmelon chini mondolni uddoge tei IPFT division duita party ni uddoge tinini o program. Sir, mane tini je o program khaina bai bwskangni salo bobo hai BJP tei IPFT bobo hai borok gari mano hai ma tongo. Sara Tripura o to belai khlaiwi kaisa hawa nobar sibjak, bobo hai hawa hwnba thanai by election Dhonpur tei Boxanagar. O duita by election obono proman khai rikha, Tripura o BJP IPFT no karwi tei kubuni party ni ostitto tode tongna tongya proshno bodok. Boxanagar hai jaga, je jaga CPM ni kobja tongmani, CPM ni no MLA tongmani, CPM ni MLA thwimani yagulo a jaga by election wngthani o 30,000 ni sai kwbang vote bai kwplai wngo chwng BJP. Belai uanama singcha tei belai khlai chini kaisa kaham khobor. Obono karwi Dhonpur, a Dhonpur o ek somoi Manik Sarkar ni raj tongmani ebong a Dhonpur hai seat o je Mukhyamantri Manik Sarkar bwswk bosor Tiprasarokni vote bai, aroni jonogonni vote bai raj khlai tongmani, Abo hai khe 30 ta bosor Donpuro Manik Sarkar MLA, abo hai seat dogo chwng prai 20,000, 20,000 katwtwi prai 20,000 amswk rok vote bai chwng kwplai wngkha ah jagao. Abo belai khlai chini thani khobor kaham, tai rajyobasi tai alada party ni thani uanama singcha. Abono rwksawi chini simnao bo kwbangma tak Tipra Motha khai tongnai rok, CPM khai tongnai rok, borok borokni party no yakarwi chini party o join wngnani bagwi chwng bai jogajog khlailai tongo. Chwng borokno o jotono chwng joining program khlainani bagwi uansuk laijak. Borok bebak phaibainai, orthat jora kaisa o simnao bo hoito Tipra Motha, CPM tode tongno kwrwi abo proshno budogo thangwi tongo. Tai chwng o tinini program ni bisingtwino chwng joto jonogonno janokha, hai khe bo borok thani kaisa barta pusogwi rwnani naio. Chini simna 1 number seat Bidhan Sabha kendro, obo hai kheno BJP party tai IPFT party ni wngwi kwthalajak. O supporter bwskangni dino bo 1 number no tongnai hwnwi chini biswas tei chini kobokmung. Mane tabuk je Tipra Motha khai tongnai rok, borokno tamo kok kwcharmung tongnai, mane BJP phainani bagwi bobo hai? Tipra Motha ni thani o kokno kwcharmung tongnai, o jorao chwng BJP wngya sara, BJP party o phaiya sara tei kunu lama kwrwi kha. Tamni bagwi le hwnba sara Tripura no naharwi naikha hwnkhe jebabe BJP party jotto dophani dol, mot, borno nirbisheshe jotto dophano emon babe naikha tei unnoti khlaikha. Sara Bharat no naharwi naikha hwnkhe bo BJP emon babe borokni kaham samung tangwi tongkha. Tai bishesh khlai ang jonojati ongsoni jotto takhuk tei bukhuk songno kobokna naima khe haise ekmatro chwng mukti mannani, mungsajwk mannani, mungsajwk sannani hwnkhe BJP party ni thani no, Narendra Modi ni thani no, Narendra Bhai Modi chini Pradhan Mantri tini no jodi mungsajwk rwna hwnkhe tini no wngnai, khwna mungsajwk rwna hwnkhe khwna phano wngnai, aboni bagwi chwng mungsajwk manna muchungo, mungsajwk sanna muchungo. Amtwi jodi wngwi tongkha hwnkhe chwng BJP party ma wngbainai. Aboni bagwi Tipra Mothani joto takhuk tei bukhuk songrokno tai alada party khai tongnai takhuk tei bukhuk songrokno kobokna muchungo. O jora hwnkha khe chwng BJP party wnglaina jora. O jora hwnkha khe chwng chini manthai sokthai bebakno manwi chwng bwskango yokmungni lama phunuknani jora. Aboni bagwi norok Tipra Motha phano khlai tongdi, CPM phano khlai tongdi, alada party phano khlai tongdi, a party rok yakarwi phadi chwng waisa BJP party wngwi Narendra Modi ni yak yakungo thangwi chini bwkhani uansukmung, sanna muchungmung tei nangmarokno chwng boni thani yaphar laiano. Aboni bagwi norok late yawi BJP party join khaidi hwnwi koboknani muchungo. Jotono khulumbaikha, hambai. A salni koksa pandao amchaini lukurokni phaimani bangmari belai mokolo kwlaithothok. Sidhaini simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang. আসন্ন এই পুজোর মরশুমে আনন্দকে দ্বিগুণ করুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। সৃষ্টির কারিগর দেবশিল্পী বিশ্বকর্মা পুজো উপলক্ষে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আপনাদের জন্য নিয়ে এলো প্রতিটি কেনাকাটায় মজুরিতে 30% ছাড়। এছাড়াও থাকছে 30,000 টাকা কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। মনে রাখবেন, অফারটি চলবে 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 20শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী jewellery, where luxury can be affordable.